ארטון לוויון, תהיה סיגורו ללוויון ובשר אביב אדון פנטאו. קרום לפרסון הזה כלב וניר זה יצטייר למחיקו, אין אמון בולטו, קרום לוויון, אוריד את פרגונטה, סיפו איזה שיחר קרום לוויון, שיש סיגורו ללוויון ו... ובשר סורון פנטאו. זה הלכה את השיטה. לא תומבה זה רוי, אותו אפיסינקטו זה אנטרס. תומבה זה נוטה לגון סלידה. טאפה למוארת קופלטמנטה. נועה לגון הסלידה. זה סורון קסאה, איי, דיסטנציה זה אירון טפח אין המוארטו ואין הטפח כי טפח האל לא עזו למדה כי אנטס, שטוספוס, ככה דברו לנו בסטודיה דף יומים שאית אותו דיסט, שאית אותו סלידה האי, שהאי טפח לתאומה הנוצוגת ורוסי נאי אותו סלידה כמו האוריטה וכסה האי טפח לתאומה סלי התאריגה מה זה אסון קונדו נועי טפח? ומוצ'ו תומבס נועי טפח. איתו זה תודוס מודו, תודוס תומבס דאוריטה, כמו הפורמה את האפוקה, לתומבס סוגי תאריבה. האוריטה על אביון, נו קונסידר כמו נדה. איתו זה סקי פסה, אל כהן את תאריבה, הכי הייתה לתומבה, לתומבס פרטוקה. זה לא פודל יחר. כי אי סיגורו, תומבה הבאכו, אי פנטאון סיגורו, ולוויון סיגורו פסר סורי את זה, פרויבידו דביכה. וכי אי סי אי בולטו, אני אומר לו, פרדר, פרדר. וכי אי סי פרויבידו. רובר. כי אי דודה של לוויון ופסר סורי תומבה, סורי פנטאון או נו, כי אי דודה, כאון זה סביון קונסידר הרשות הרבים, פורקאי מה זה אונו פרסונה, יתרס פרסונה, זה טרס. מה זה טרס? קונסידר הרביון רשות הרבים. ספק תומה ברשות הרבים, כתפר מתינו. איתו ספוי לביך. שזה עוד דיחו. שיתה סיפור עושה לפרטרון, כתפר מתינו. שיש דודה, כתפר מתינו. אוי, זה מהרון. זכירון, זה איזוז, וסיגרון עצונתו. ונקוסררון, זה קוסטומברי, זה לא תודוס, לא קומפניה. זה ביחד ישראל, יעפור עד ישראל. תודוס הקומפניה, תינה מלשמאלים. כס, דלה שקיעה. ילפויתא דל סול, עטא אונה דל מניאנה, תודוס, פסה סוברי פנטאו. דאונו הדוס, אביון סלד, דאונו עד הדוס המניאנה, נו פסה סוברי פנטאו. לליניה זה אותו ליניה. דדוס עשה סלידה דל סול, אותה וטורו סליניה, תורי פנטאונס. ולא הידודה. כדי חימוסים, לא הידודה, לא פועדה וחב. נסית בוסקר אינטונסט פרנו רקורדר מוצו נומרות, נסית רקורדר כהן, לא פועדה וחב לישראל, הפוארד כזו אירופה, אסטאוס אונידוס, או מחיקו, או כלכל פעיל, אסל אדו, נו פועדה ויחר הנוצ'ה, נסית סליר, סולמנטה נדיה. תביון את זה נדיה, נו פסה סולם פנטאון. אוקיי, אוקיי. אסל נסתפל גונדר הקומפניה. אוקיי, למרות שזה פסה. אסל עושה נסתפל גונדר הקומפניה. תנטור על דיאק איך הקם? תנטור על דיאק איך הקם? לא, לא נסתפל, סיפסה, אונה וסורי אונ פנטאון. Está prohibido. Eso, en cualquier parte de donde vaya el avión, porque puede ser en otro país. No, hablamos ahorita, si hay duda, usted no olvidó. Si hay duda que es alajá, se afecta una vez que el avión está permitido. No hay problema si hay duda. Si hay duda, pasamos. El problema es el seguro. Ellos investigaron, entonces este cohen cambió el boleto para salir de Israel el día para no estar con este problema de figura de sobre panteón. ¿Y si son tumbas de Goim también es problema? ¿Tumbas de Goim? ¿Por qué usted meter tumbas de Goim no hay tumbas de Goim? ¿Por qué usted no sabe esa cosa?
Eso necesita saber. Hablamos sobre el panteón de Israel. Entendió bien. Entonces, otra vez, ¿por qué no dicen ustedes? No todos Kohanim. Para ustedes, diga Kohanim. Pero bien, cuando escuchar de un Kohen que quiere salir de la noche de Israel, necesita decirlo. Agua. ¿Qué necesita decirlo? Agua. ¿Qué? Que cambie el boleto. ¿Qué es agua? Cuidado. No puede. No, ¿por qué está desequilibrado? Diga, hasta el día. Oiga, no está diciendo que no es bueno, diga que es bueno. Dice, hasta el día. ¿Una mujer con él es el mismo problema? No, un minuto. Usted empezó con problemas, un cansancio, no le gusta meterme a mí o todo asunto. Pero este asunto, yo, antes de asesinar, yo te pregunto. Yo voy a decir una cosa, que usted pregunta sobre mujeres. Mujeres no tienen problemas de tumba. No hay nada de mujer, no es nada, puede tocar muerto. ¿La mujer no, sí, con él puede tocar muerto. Mujeres no tienen problemas de tumar. ¿Cómo usted no sabe esto? No sé, pero es que te acordé que mi esposa es Cohen, entonces dije, en el avión y eso. ¿Tu esposa es Cohen? Sí, pues ya es Cohen. No hay ningún problema. No, pero también no está más. Su esposa tiene más cosas, más dos. Mujer de Cohen, esposa de Cohen, si tiene, está embarazada. Sí. También puede. El problema es que ahorita con otro sonido, no tenemos las dudas. Él se puede saber seguro de es hombre. Si es hombre, tenemos la mayoría que van a ser vivos. Porque solamente poquito abortos o poquito así. Entonces la mayoría de él es vivo. Si es vivo, ella no puede. No puede volar. Entonces no es fácil, no está 100%. Hay mucho más que solo porque es tu madre. Hay muchos motivos. Ahí está. Más. ¿La hija lleva de barrer? ¿Quién está lleno de varón? Si hay mujer embarazada con un vestigúo de varón, pregunta. ¿Entendió? Es mal de ahí puede, como dice, puede arreglar. Este puede arreglar. Ahí no hay problema. Puede arreglar. Hay muchas dudas, puede arreglar. Hablamos ahorita sobre Kohanim. No meter ahorita otro problema. Hablamos sobre Kohanim. Kohanim viaja solamente, no sale de Israel de la noche. Si un avión exacto de la una de la mañana hasta dos, sí, porque este avión no pasa con el patoales, no hay un casal esa noche. Claro, dos. Si no es así, toda esa noche normal está prohibido. Mañana puede. Pero eso sí, lo sabe.